Ya estamos aquí nuevamente con la rondalla Voces del Alma que nos acompañan directamente de San Miguel de Soldado, aquí a 15 minutos aquí de Jalapa. Estamos que ahí para hacer efectiva la promoción. Tenemos dos fiestas ahí, ¿verdad, Germán? Así es, uno es el día 8 de mayo, la otra el 29 de septiembre. Pues ahí para toda la gente que quiera ir en estas fechas por allá, pues ahí los esperamos en el 8 de mayo y ya se acerca ya para el otro mes. Ya estamos, vamos a comer molito por allá, muy sabroso la comida y pues todo lo que la gastronomía que presenta San Miguel de Soldado, Rafael Lucio, pues y también queremos ver que nos digan, Germán, a qué teléfonos pueden contratar a la rondalla. Sí, el teléfono es 186-46-86 y al celular 2288-269604. Ok, ¿no tienen página de Face? Él es el que se encarga de las redes. A ver. No, sí, claro, pueden buscarnos en Facebook como Rondalla Voces del Alma y para que le den ahí la página. Igual en internet tenemos nuestra página, también podríamos buscarnos como Rondalla Voces del Alma de Rafael Lucio y ahí aparece la página, al igual que en YouTube están los videos y esa información sobre nosotros. Para contrataciones también están los números y todo el respecto de la rondalla. Ok, pues ya ahí tienen los números para la contratación de la rondalla. Y pues recuerden, amigos, nuevamente hacemos la invitación a todos los grupos musicales que quieran participar en este foro de Así Suena Veracruz. Pues les damos el teléfono del 22 88 46 37 22 y el 22 81 09 20 14. Así es de que contáctenos a esos números y con todo gusto haremos un espacio para ustedes. Y pues de antemano les agradecemos a todos ustedes que nos hayan visitado, que nos hayan presentado su música y pues agradecemos aquí a Mónica también. Mónica. Pues gracias, señor Rivera, otra vuelta por invitarme y pues espero estar aquí muchos programas más y pues síganos viendo porque así suena Veracruz. Tania, te agradecemos tu presencia también y tu participación. Gracias, Rafa, un saludo a todos y nuevamente por la invitación. Moni, gracias por estar aquí con nosotros y a ustedes, Rondalla, pues un gusto conocerlos y estar aquí nuevamente con. Y recuerden, amigos, que sintonicen nuestro canal en YouTube, Así Suena Veracruz, y pues suscríbanse y denle me gusta. Así es de que por ahí queremos que participen ustedes con nosotros en nuestras redes, en Facebook también, Así Suena Veracruz. Bien, Germán, para despedirnos, ¿qué melodía nos vas a tocar? Vamos a interpretar un tema llamado Regálame esta noche y posteriormente otro que se llama Para ti. Ok, amigos, pues les agradecemos su participación por estarnos viendo y a ustedes, amigos de la rondalla Voces del Alma, muchas gracias por estar con nosotros. Tania, Mónica, les agradecemos a todo staff, allá para nuestro ingeniero Jerónimo Llamas y Pablo Terán, Ramiro Montes y Elio García, y al buen amigo Chay, que pues ahora sí está participando por ahí atrásito, pero que ahora sí se apareció. Gracias por estarnos viendo y nos esperamos el próximo programa. Así Suena Veracruz. Dios me los bendiga. Hasta que vuelva el día.
para ti, que siempre has sido de mi vida lo mejor, lo más querido. Noche y día siempre estás aquí conmigo. Quiero tanto amor conmigo. Para ti, por ser tan buena, por curar siempre la herida de mis penas, por estar siempre en las malas y en las buenas.